go sing count scores, her body go tell am. Jesse, you and your mother, una dey deny everything. After everything, all the old text message wey una dey send, una dey deny everything. Una never see anything. E just dey sad, and two of una just dey confused to the aspect wey be say una no know say na wetin dey fight, na karma dey fight una. So all your connection wey you feel say you get, all your connection wey you feel say you get, you still dey expect crazy mama to last last again still help you go talk to your daughter wey be say you as a mother no fit train up your pikin. You dey expect my sister make e be the one to go meet your daughter, talk to your daughter. Your daughter wey she no go fit respect you, e no go fit respect you. Like, which pikin wey go fit behave like that? Your daughter no go fit respect your decisions. You as a mother too, you no fit respect your own daughter's decision. You go come dey, see, I don dey put am plain to you because me, my own no good. Like, everything about me, I'm a nice person, but if you want am badly, I will give am to you badly. Make I warn you, stay away from my sister. All this threat, no worry. Wetin I go do you, e dey my mind. All this threat, you go know say you no go just dey throw threat to anybody anyhow. Wetin dey worry you? Abi Ogun dey kill you? Wetin dey worry? Na only you dey this world. You and your daughter and your son. Na only una dey this world. Na don do busy rest, do pretty Vivian, now dey do crazy mama. Wetin dey worry una? So if like say maybe I no dey the other day now, na so your son wan come house, come beat crazy mama. E no well. Make I say I near my area again first. Dey feel say him head dey shake, abi? Him head dey shake. You never see anything. Never see anything. Like this, like this, eh? Make you no try am again. Don't say you dey threaten crazy mama again. Because like this, I even know wetin I go do you, but I'll keep am to myself. If you be say, don't worry now, hand go touch you. When hand touch you, you go know say you no get anybody. When hand touch you, you go know say you no get anybody. You dey open mouth. Even Jesse Alika, dey open mouth. Dey talk say crazy mama want friendship. Make crazy, what kind of stupid friendship is that? Wetin this be friendship? Na so friendship be? Or crazy mama na your mate? Abi because say maybe she get friendship with you, you come be say she no get levels. Wetin dey work you? You and your brother. Wetin dey work una? So since when your brother know say him don mumu give woman belle finish, him just dey do, him dey do do do. As him know say him don give woman belle now, him don go, him body don dey cool small small. Make him come out. As him sabi attack people, make him come out, come attack me again. Me and na man wey we be, man to man, we go do am. If you say anybody him see, him go go. Or maybe if you say I be busy Rex. Guy, everybody get levels. You dey get me? Everybody get OT. If you dey feel say maybe you go fit waka at any time, go meet busy Rex, dey mumu. No try am near me. Crazy mama brother name na Precious. E dey different from busy Rex. Dey hear me? No be all those ones wey you dey do o. Maybe after everything, una go come. Guy, I dey put am to una to air, eh? If dem born you well any day, carry your niggas, make dem come match me, make dem match me. Make dem match me. Or maybe make anything. Talk say una touch crazy mama. And for your mother, your mother now, I really want this video to enter, make e enter am. Since she dey behave like person wey no get sense. Common home training, you no fit give your pikin. You no fit give your pikin. You go dey tell your pikin, "Don't get married, don't get married." That was how you got pregnant and gave birth to you. Your husband run out. Your husband run out. You no get character. Which man wan stay with woman wey no get character? Wetin dey worry? You no get sense. You no fit correct your pikin. Your pikin now, the same thing, the same karma wey dey work for you. Na wetin now don dey enter your pikin lane. You still dey support am, dey misbehave. Just born fine fine children, you no fit control them, you no get sense. Come make my mother teach how to train pikin. Ọ̀dẹ̀. Wà wá mú ọmọ sọ́tọ̀ àbí. Rubbish. In fact, guys, I just dey vex, abeg. I greet all of una. Make una share this video, make this video reach this woman. If anything, any day, with all this her threat, anything near crazy mama again, you go know say this one no be police. Even like this, no worry. She go sing count scores, her body go tell am. She sabi attack people, abi? She go count scores, no issue. Cut that video.